Televidente, ata nos awe un bia mas, treciendo pa bo haci bo mas consciente den e programa informativo di Fundacion Maria Dal. Awe, den cas nos tin hunto cu nos nos hendenan di ambulance servicio caminda cu ora nos tin emergencia, necesidad di yudansa, mesora nos ta cu e telefon y yama nan pa nan yega mas lihe cu ta posibel pa yuda nos den e momento agudo cu cualke un di nos por haya nos den dje. Nos frontlinersnan sigur t'ey pa duna e servicio 25 aña den cuadro dje esey nos ta combersa awe cu dos personal cu tin tambe 25 aña di servicio sirbiendo e comunidad Boneriano. Laga nos yama nan un bon bini y nan introduci nan mes tambe na nos televidentenan. Un feliz feliz dia, bon bini awe cerca nos, cu ken nos tin honor? Bon dia Darwin, bon dia televidentenan, aki nan cu Aris Dammers. Mi tin 25 aña trahando na ambulans. Aris Dammers, danki pa bo añanan di servicio, cu bo t'ey semper pendiente pa yuda un ser kerí den nos comunidad. Di nada, Darwin. Otro colega tambe cu ta cerca nos aki, conta nos, ta cu ken nos tin honor? Bon dia Darwin, un bon dia tambe na tur bo televidentenan. Mi nomber ta Shandro Susana. Ami tambe tin 25 aña di servicio na Fundacion Maria Dal. Manera bo mes a scucha, nos tin señor Susana y tambe Damer hunto cu nos aki den studio y nos ta bon combersa un poco mas adentro, mas den e dia, den nan sapato, un dia den nan bida nos ta bay combersa tocante di es 25 aña di servicio aki na Boneiru. Damas konta mi e 25 aña aki a kuminsá na Boneiru, kon boso tabata lanta mainta i bai laborá, e servisio di ambulans tambe, bou di ken e tabata kai promé ku awe e ta parti di Fundashon Maria Dal? Ok Darwin, ami dia mi a yega òf dia mi a kuminsá traha, promé dia mainta, bo sa nervioso. Yega tuma warda si ke esun ku ta traha nachtdienst kon a ta yabi ku no sa nada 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 di ambulans. E ambulans a bini for di brandweer e tempo ei. Anto personal di brandweer tambe tabata na hospital ku e ambulans. Nos dos a kuminsá hañando Personal di ambulans di brandweernan. Anto poko poko brandweer a bai bek, su personal a bai bek brandweer. Ok. Keme e ambulansnan mes tabata ubiká tambe na brandweer? Na, no, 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 na hospital. Na hospital. Ku personal di brandweer tabata na hospital. Ok. A kuminsá na 25 aña pasá. Dia shete di aprel si mi no tin kiboká, el a kuminsá. Aya na. Kon e kolaborashon tabata e tempu ei? E kolaborashon ta bon, komo e kolaborashon entre nos, entre e otro instansianan, polis, te hende ta bon. Antes nos ta train hopi, esei si ta un tiki, no bisa laga di desea, e ta hopi menos awor trainingnan hunto ku e otro dienstdoendenan. Por ehempel polis, brandweer, pero antes nos tabata hacié constant. Pero hopi training, hopi les, cu zusternan experiencia, nan ta bisa bakie caba den den zorg, cu a siña nos hopi, vooral e respet, e animo, e confiansa, e disciplina den bo mes pa e trabou. I tur dia ta lanta pa e traha ku mesun animo, mesun smak. Ta un reglamento tin ku ku mi no ta mira hende muhé mashá diba ambulans òf tòg tin hende muhé riba? Nos tin unu, nos tin unu. Esei ta e úniko tambe ku nos tin, nos tin mas. Ta tin otro ku a solisitá traha un par di dia despues tampoco no a gusta, el a bai. Pero e trabou ta rekerí un forsa di E ta di rekerí hòmber? forsa, e ta rekerí forsa. E ta ègt rekerí forsa. Señora ku nos tin ta basta fòrs. E tin, e tin su forsa. Sí, Tin ora mi ta bisa, ta mas homo ki homonan men ku tin. Awel Hopi sí, forsa. awel sí. Awor, eh, kolega, eh, e parti di, di servisio, ki, ki boso ta tin di material na boso alkanse pa loke ta trata eh, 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 outo, bo tin tambe eh, den forma di komunikashon? Oh, nos tabata tin, e parti di komunikashon nos tabata tin gewoon portofoonnan di Xerox e tempo ei. Anto pa ambulans nos ta tin e dos ambulans Ford Econoline nan, blanco, nan a bin for di Canada, direct di nan tabata full equip. Ta dos ambulans ku men di, ku nan bisa, e ta dedica traha special pa ambulans. Aparte di ke men di su chasis, su shocks, tur su ku nan tabata completo special ambulans. Esei ta un kos espesial papá, un kos importante, e chasis e ta pone ku laga nos pone ora bo ku e velosidat ku e ambulans, si? Pa e kore mas menos sagudimentu ku esei nan. E tabata un, nos a yam'el ambulance pre-pack package. Ku men e ta Ambulance prepará, pre-pack package. e ta wòrdu chasis ta wòrdu traha speshal pa ambulans. Lokual ku bo no ta haña den Na modo di bisa bo kumpra un bus, un van gewoon asina. Fernan pa e shock breakers ku ta kore soft. Ok. Ta echt un bon ambulans. Un bon ambulans. Awor e ambulansnan a modernisá. Korekto. Den komparashon ku e ambulansnan ku boso ta tin di antes, digamos 25 aña pasá, ku e ambulansnan di e aña aki, e nobonan, kua boso a preferá? Bon pregunta. E ta un bon pregunta, pero esunnan ku nos tin awor aki momentáneamente nos haña dos nobo. E tabata esakinan tambe ta kon a bisa den nan tambe tin e pakete pa ambulans. Ya, esei ta lokual mi sa mi mes ta sinta den e werkgroep pa e bestelling eseinan, ta lokual ku nos a pidi pakete speshal pa ambulans. Esei nos haña e biaha. E biaha. Si. Ok. Awor mi tin un pregunta, antes e parti di e servisio di ambulans, unda e ubikashon di ambulans tabata? E tabata ubiká na hospital mes. Si bo mira te ainda tin dos pilar para si bo drenta na e kaminda nos ta awoke, bo bai na bo man links, bo bisa nort, bo ta mira dos pilar einan e e porta tabata, un porta di glas ku ta habri sera. Anto bo ta tin kaminda ambulans ta drenta un rum manera un media luna, bo ta drenta bai pashènt sigui nos a parker den parkerplas su dilanti. Einan mes bo drenta na bo man rèks, bo drenta paden, Ku mas resta esa ya un porta shinishi grandi tegenover mes receptie. Tempo nos tin un kama, patras tabata röntgen, un kortina asina tabata pasa bai röntgen. Dokter di kas nan tabata wak pashent, pero no ta tur ora, so nan tin nan nan praktijk tambe. Mayoria zuster ku nos ta tin tabata zuster hopi eksperensia, hende grandi, bon, ku nan tabata tin ora nan pega yama tuma advis e dokternan. Tin mardugá eseinan tambe nos ta yama e dòkter, tin ora nan ta bin, si algu hopi sput nan ta bin, si no nan ta duna nos yama telefòn duna nos advis. Awendia nos tin dòkternan binti kuater ora den kas. Sí, korekto. 25 aña pasá e yamada di emergensia ora e drenta, kon esaki tabata wòrdu manehá? Sí, tabata gewoon ke mendenan tabata yama Na hospital mes direct a pidi ambulance asina. Ok. Awor hopi bia nos ta comprende, nos ta yama den nos agonia pidi yudansa, anto bo ke p'e ambulance yega, anto tin ora bo no ta menciona ni unda ambulance tin cu yega. E hende ke e yudansa, pero e no por splica bo precies ta ke ta sosode. Den su panico e ta lubida tur cos, ta ambulance E ke pa bin. Sí. Anto mi ta kòrda un chiste un bia tambe, no ta un chiste, ta un kos real, pero el a bira un chiste pa motibu ku un shon a yama den su agonia, e ke pa e ambulans bini, anto el a yama bisa nan, mi tin mester di ambulans pa ambulans bini. Nan di kuné, oke shon, pero na unda? E di, bosan por bini liye, hasi liye bosan bin, pero e no a duna indikashon na E unda. adrès òf e sitio kaminda ku e ta pa e ambulans por yega. Adobe bia kiko nan hasi, si ambulance ro rap, nan ta kue telefon seri. Si nan ta duna number, nan ta duna nada. Ok. Of karchi ta kaba. E tempo nei un ta tin Caller, caller, caller ID. Caller ID, bo ta mira number bo por yama bek. Si. Ok. Pero awor, kiko ta loke nos komo siudadano tin ku tene kuenta kuné na momento ku nos ta yama pidi yudansa di ambulans? Nos ke un servisio di ambulans, kiko nos tin ku tene kuenta kuné Pa ora nos yamada drenta na e call center. Awor aki di mes tempo a bira moderno. Si. Ya, den tempo di awor aki importante ta e adres, kiko ta koka a sosode, enton importante ta Si ta nuebe diesdos bo a yama eseinan ta yamadanan gratis. Nuebe diesdos. Si. Nuebe diesdos ta kai direct serka nos. Ok. Ya, anto keda na liña pasobra bo no tin ku paga nada. Nada. Keda na liña, sigui duna informashon. E kos ei ta masha importante. I mi ta kere purba kalma tambe, no? Si, koma importante esei. Un hende mas trankil ku por papia. So bo grita na telefon mi ta comprende bo no ta comprende mi nos no ta comprende otro. Si. Mi sa ki ta pasando. Cosnan pa pasa tin hopi despues ta biba manera mi colega ta bisa hopi pregunta kiko a pasa. Ki bo mira, eshon nan importante, eshon dal rosea, ta importante pa nos sa. Bo sa yegi duna yudansa telefonicamente cu cu e personal mes einanan por cuminsa yuda e persona? Correcto. Si, por special polis nan ta yuda bon den reanimatie cuminsa numa of nan bisa si algo pasa e famia mes cuminsa haci algo. En espera di ambulans su yegada. Y esun cu ta keda paden na telefon ta keda comunica cu ambulans unda bo ta. Tal ku lugar bo santa. Por ta si nos no hay e adres, nos tin un pantaya ku tin GPS den nan, nan ta indica no, no, bo sa kore malu, mester lora links, mester lora rechts. Kosnan asina ta nos tin aktualmente den kas, antes nos ta tin. Ta tin kosnan ku a pasa riba kaya, e trabou ta serio pero tòg chistoso ku ku bo por sinta i disfrutá despues, konta mi un. Ami mes a haña unu, un ret pa Rincon, pura bin pura bin pura bin pura. Parti bai Rincon alarm zwai licht yega na Rincon a baba e straño ta mira e movishon un señor señora di so na casa ki doló ora mi a yega drenta paden e señora di wak ora mi kaba peña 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 nos ta bai toka mi mira mata mi cumpra e kami Rincon bai duro Bo tin ku yega variashon kami peña Ora kaba peña Bon ta esei si tur kos di ari Ami a yami ku unu ku nos a sali bai. Nan a pidi ambulans paso un persona ta drumi abou no ta reaccionando esey nan parse cu e ta laña manera un djimpi of algo asini ya nos a drenta ambulans nan a duna adres cu tur cos ora bay na e sitio yega nan ey yega haña masha hopi hende mester para wak rond di bon hende para wak rond Pa ku mi stretch ku mi ku nan yega patras na e kas kesei nan haña e mucha durmi abou anto un otro persona ta tene abou mi di no lanta lag'é a di no boso no por hasi nada aki nan mi di pakiko boso yama ambulans mi di no lanta lag'é nan di no no por lag'é kesei nan ku pero ora ei a bin un otro meneer. Ku un likido of ta kiko mi sa ki na supla ki tur hende na kareda. Ke men di manera ora ku bo tin boshi hende wak un e ta manera ami ta kere mas bien nan ta bisa misterio baha misterio un bruheria algo asina. Yes kore limpi bai ku bula kura bula kura hende kore limpi bai ku kiko ku. Ami kuminsá piki mi kos tambe tambe pasobra mi di mi di nada así ki en bèrdat nos a kos e ora ei nos a drenta nos ambulans, ambulans a keda kore traha malu keda paga keda paga keda paga keda paga te ora mi ta seka yega hospital ambulans a bin traha bon bèk kos chistoso Mi awa ta tin su efecto si. Mi mi ta kere. E awa ta tin su efecto. No duradero pero el a su efecto ey. E tabata algo ku ke ora mi sinti mas despues. Mi mes mester a hari, mi colega tambe mester a hari. Esta vaina. No, shownan televidente, nos ta conversando awe cu dos empleado. Nos ta papiando di bintisinco aña servicio di ambulans na Boneiru y e dos empleadonan aki tambe tin bintisinco aña laborando, sirbiendo e comunidad di Boneiru aki den su agonia, den su necesidad, yuda asina aki suavisa e proceso cu nos cada un por haña nos den dje na momentonan inespera. I nos ta ban kombersá awor over di e transishon ku a presentá pa bai Fundashon Maria Dal. Kon esaki a inisiá? Bon, ami tabata traha na Flamingo Beach. Mi ta traha waiter, bartender, keseinan. Anto ta tin un temporada ku hotel no ta bai muchu bon. Anto ora mi di no, mi no por keda asina aki pasobra Ya, financieramente bo ta bayendo atras keseinan, mi di laat mi buska un otro opcion. Anto e tempo ey ambulance a caba bay na hospital, anto nan tabata buska chofer. Anto ami den buscamento di trabou keseinan. Anto mi ta tin un suak ku ta traha un di e shofèrnan einan e di ku mi si esei no ta algu pa mi. Anto mi a bisa nunka mi pensa pero tur kos ta ku i purba anto laga mi solisitá wak. E tempu Johnny Wever tabata enkargá ku e parti di ambulans ku eseinan anto rima solisitá. Anto mi a bai mi gesprek no sé ku Boy Clarinda ku Johnny Wever. Despues di dje nan nan a yama mi, nan a bisa mi si ke oke bon, nan ta asepta mi den den dienst. Anto pa ki dia mi por kuminsá traha? Mi di ku nan e ora mi a duna nan un fecha ku. ku mi por kuminsá traha pasobra mi mester kaba traha tur mi dianan na na Flamingo Beach. E ora ei el a bai djasina ei, mi traha te na e ultimo dia anochi, Lanta mainta para ku. Lan asina grandi mi dilanti. E ora mi di Hesus ei, kiko mi ke mi kupa den? Sí. Pero den mesun rosei ei, mi di no, si mi kis p'e koki, mi ta bai p'e. Asina ei, mi a kuminsá traha sin niun konosementu. Johnny Weaver tabata mustra mi kosnan den ambulans, kiko te ku nan mi tin tene kuenta kuné, kiko mi tin hasi, kiko mi tin prepará pa yud'é, keseinan. Pasobra e mes tabata e paramediko. Anto e zusternan tambe tabata stimulá mi, bisa mi tene ki ban, ban wak kiko asina parti paden den SCH. Anto asina mi a keda bou op konosementu. Johnny Weaver a regla pa mi bai Rode Kruis, tur eseinan ta tin un temporada tambe ku mi tabata den Rode Kruis pa yuda mi mes. Anto asina mi keda bou op kennis, bou op kennis, bou op kennis den Fundashon Maria Darwis. I kon e parti di transishon Bo boso a experiencia esaki, e cambionan tur cu a bini? Boso ante e trahadornan di mas bieu, no? Sí. E tabata algo cu, ya, cada rato tin cambionan. Tin momento cu bo a bisa, si, pero dicon? Pero e directiva na e momento tabata tin un vision, unda nan ke bay. Anto esey tabata fervelo pasobra. Nos tabata mira kosnan ku nos tabata keda na modo di bisa keda komo riba e base simpel. Pero manera kosnan ta bai, poblashon ta krese keseinan bo no por keda asina, bo tin ku desaroyá, sigui krese bai dilanti. E ora despues di djainan nan a kuminsá ku lèsnan, trainingnan pa nos ku ta riba ambulans. Ora asina nos a keda sigui krese bai. Anto, ya, edificionan tambe a cuminsa cambia, no? Cambia nan parti nobo, hopi schuifmento cu na modo di bisa cu cu dialyse, kantoor aki, kantoor aya, kico, e parti aki, e kico, e parti nobo di Cas di Sosiego, mi no cu ta te, tur a biña cerca. Spoed mes a cambia manera un. Tres pa cuatro biaha ni, Spoedhuis si, corecto. Asina e hopi cambio cu movicion ki edificio nobo aki, edificio nobo aya, cambio aki, cada departamento ta move aki, move aya. Boso tabata experiencia pasobra cambio p'e ta bini cu resistencia, pero e tabata pasobra tin un tok un armonia, un aceptacion, un dinamismo. Armonia keda semper, nos ta wak e lugar crece, nos tambe ta crece hunto. Ke men ta tin un entusiasmo tòg den e transishon. Esei mi a bisa no, ora ku ora ku na momento ku ta tin sierto dianan ku ta tin kon a bisa ya laga nos bisa no charla pero splikashon unda nan ke bai ku Fundashon Maria Dal ke mende e vishon. Nan a bisa mission and vision. Anto ora ei bo ta komprondé dikon tur e kambionan. Anto ora bo wak ta kambionan bon, no pa Fundashon Maria Dal sino pa henter Boneiru ta a krese. Pasobra bo mester drecha bo servisio. Tin hopi kos ku mi a kòrda manera tempu ku nos a kuminsá kore ambulans mes, nos a tin podisé diesocho, diesnuebe ret den un luna. Awor aki nos sinta na. Seis seis nos a ta, segun mi seis, shete. Awor ku nos ta diesdos ainda. Si, te men di trahadó tambe a krese no. Dios nos a kuminsá ta un hende pa dos ambulans, un shofer so pa dos ambulans. Sin standby no? Sin standby, sin nada. Mi acorda mi cuminsa traha awe mainta, su siguiente dia mi a traha atardi, enton su siguiente dia marduga, enton su siguiente dia trobe mainta, asina e forma ei. Despues a bin mas hende cerca, enton nan a cuminsa traha un rooster un tiki mas trankil, laga nos bisa. E ora den boso dos komo kolega boso konosé henter e sistema i tur kos ku ta pasa pasobra boso ta relevo pa otro, no? Kambio, si, si, si. Ya, ya. Awe e kambionan a bini diripiente pa boso ku boso atendé ku esakinan? E kambionan a kuminsá èkele mas tantu despues di dies dies dies. Despues di dies dies dies. Kambionan a kuminsá bini poko poko, nos kai bai Hulanda. Bo mi ta mira media ku hopi hende ta kik pero pa parti di nos ami tin nada di keda. Kua trabou, ekipo, loke ku nos tin. Kon bo bisa loke bo ta bibi dje bo salario tambe bai dilanti, trainingnan bo ta train, bo tin e posibilidat ku Hulanda su personalnan tambe ta bin kinan, bo ta sera ku nan. Ami a ta kasá ku hulandes, nos a bai, mi sa bai hopi Hulanda, anto mi ta tin komunikashon, anto mi ta puntra nan por mi por kore un siman mei riba ambulans. Mas experiencia ta y tambe mas y hopi. Amsterdam, Groningen, Den Haag, Utrecht. Con hopi trabou no ta nada otro fe si no nos ta haciendo awor. Nada otro. Mesun Te mesun cos. Mesun cos. Nada bisa Hulanda no. Mesun cos. Chauffeur ta haci mesun cos. Hopi hende ta mira nos chauffeur ay cu ambulance no ta core. No ta berdad. Nos tin cu conoce bo remedionan, bo tin cu prepara remedio, bo tin cu asisti e verpleegkundige. Bo tin hopi ku pa hasi. Den boso bintisinku aña di servisio pa fasilitá ser humano den nan agonia, situashon kompliká, kiko impreshoná bo te awe, un insidente ku bo no ta lubid'é? Ami reanimashon di mi mes prima. Sí? Tabata december aña pasado. Ku mi a draai gewoon. E mes ta na wara tambe. Ora bo a yega bo a tuma nota ta ke? Ora mi a yega tuma nota ta mi prima. Ora mi a kuminsá rende ma tur kos ta bai bon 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 bon. Di repente mi a sinti mi kabes a draai. Patras a bini dilanti. Mi a kuminsá mira tur kos blanko. Kuminsá yora yora. Sin ku bo ke ke men bo ta purbando di keda profeshonal. E otro ambulans ta bini te na Rincon no. E tende otro ambulans ta bini ambulans ta bini e ta biniendo ku ambulans. Anto E señora ta puntra dikon mi a yora? Mi no a bis'é. Di ora ku el a yega, mi a bisa esei ta mi prima. E di, Pafó, bai pafó. Enton e a tuma over pa mi. Enton un kolega pasa asina nan un aña puntra mi ke a pasa, mi a baha bin yuda. Pasobra mi no por. Mi ta bo prima mi mester. Wow. Mi a keda bou di sikologo, dòkter. Lucas un luna. E tuma un tempu pa bo por a recuperá bo salú mental. Mi mester a cuminsa bin bek bin sinta con na pan y cas con bin sinta bolbe tende e telefon ring tende e alarma atrobe tabata un transucion atrobe pa mi por bin bek. Ke no ta nada facil ora abosnan mes ta traha riba ambulans. Nos conoce tur hende kinan tur hende conoce otro ora cu bel den drenta bo ta cuminsa pensa riba bo famia bo yunan bo mama bo tata. Rumannan, nan ta na kas, nan ta bon. Vooral, vooral ku karnaval, ku di Rincon, ku hopi outo por tene aksidente den e kaminda di Rincon. Nan ta kuminsá tin ora yama nan, e boso a yega kas kaba? No, nos no a yega kas ainda. E preokupashon a keda. E preokupashon ta bo ta bo mendenan ta den aksidente, si. Korekto. Wow. Awor nos ta papiando televidente di cambionan pa loke ta trata 25 aña di servicio den e programa di informacion aki di Fundacion Maria Dal. Kico pa boso tabata e cambio grandi cu a tuma lugar cu a impacta bo? Bon, e ta difísil pa bisa, pasobra konstant tabatin ta tin kambio, konstant ta tin kambio, konstant. Kambio na edifisio, kambio na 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 servisionan ku a bini aserka, pasobra promé nei nos no ta tin scanner. Awor ki tin machine scanner. Sí. Pero e conecta gewoon nan a cana drenta segun ke desaroyo bai. Dialyse, dialyse. E crecemento, no? Dialyse tambe Dialyse no nan a ta tin. molestia un pashent bai Kòrsou, awor ki no ta hasi aki nan mes. Sí. Tres bia pa siman mula bai Kòrsou bin bek. Era ambulans, era ambulans ta tin un kochi kisi ku un kama ta drenta den, dos propeller ta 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 ta. Ke bo sa krese den servisio i tambe spesialismo. So, un ta kos ku nan a nan modi bisa, traha un edifisio pone kla einanan ku diferente servisio ku otro kos nobo, anto saka nos i se buta den ku bo ta bisa, epa, ta kiko nan yama den aki? Bo sa, algo asina. E ta gewoon nos tabata loop mei ku tur e kosnan, anto bo ta haña un impact i bisa, epa. Tin algu ku a trese un kambio drástiko den boso servisio di spesialismo? Awor aki tin henter un parti di nos ta yama e spesialista poli. Einan bo tin kardiolog, bo tin neurolog, bo tin e parti di shirurgnan. Ke meni tur ei a sinta huntu. Ke meni esei ta un un parti ku ke meni bo tin tur e servisio nei. Rond un dag. bou di un dak serka otro einan. Ke mende bo a bai na un bali, nan bisa bo bai sinta einan, einan asina sinta wara bo beurt. Ke mende esei ta algu ku ami a bisa ku nunka prome nos no ta tin, ku den ultimo añanan aki a bini ku pa evita ku bo a manda un hende por hise te pafó bai hasi un scan òf algu, e ta hasi akinan. Bo tin E oral manera e parti di e esunnan importantenan ku ta e neuroloog, e kardioloog, eseinan, e long dòkternan di pulmon, tur ei ta akinan. Antes bo ta tin bai afó, bai hasi un saka un potrèt òf bai un spesialist, ma awor aki e dòkternan a bini, nan ta einan. Tin ku ta binti kuater shete, ki men di e servisio a drecha hopi mas tantu pasobra Bo por haña e yudansa mesora. Sí. Bo por yega na un diagnóstiko muchu mas lihé. Mas lihé, ya. Loke Esei ta scanner ku hopi tin hopi tambe ta importante. yuda Sí. masha masha hopi. E CT scan ku nos tin CT awor. scan ta yuda. Sí. Hopi. Awor nos ta yega di e parti final di nos programa informativo Televidente Awe un dia den e bida di un trahador riba ambulans ku ta duna servisio pa komunidat den kuadro di 25 aña di servisio i nos tin dos personal aki sintá ku di bèrdat tin 25 aña ku a mak mei fei inisio di tur e transishon ku a kuminsá pa nos yega awe. Mi pregunta na boso ta den e parti final aki papiando di personal, orguyoso i tambe futuro. Kon boso ta mira boso mes aki dies aña, aki bintisinku aña den e kompania aki? Mi ta mira mi mes, ya mi sa ainda riba ambulans, pero papiando di ambulans, shofer, personal di ambulans, nos dos no ta ambulans shofer so. Nos ta gips tambe, gipsmeester. Kiko esei ta nifiká, gipsmeester? Pashèntnan ku bin ku fraktur, nos ta frakturá, nos ta traha ku chirurgnan, nos ta pone un gips. Ok. Nos Di ta yesu, manera nan bisa e pone yesu. Nos ta gipsmeester tambe. Ami ta rijinstructeur tambe, mi ta siña e gaya ta kore ambulans. E tabata teamleider. Dus nos ta basta un pida bou bou di nos, basta pèchi. Si. Bou di nos mes. Ke men aki aki. Ami di aki dies aña mi lo ke ta dirigí gips gipskamer so. Si? Mi tin gana di hasi. Bo tin gana di bai den e direkshon ei. Pa kuminsá kita. Pero e adrenalina di ambulans tòg Nin ke pèrdí eso, man e oferta pa hasi un bia, pero bo a pensa riba e adrenalina ku bo ta, bo ta sinti manera un dushi. Sí. Un un tòg un un kos ku ta subi, un sangre ta subi bin ariba. Ok. Spanning. Sí. E spanning ei ta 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 sabroso. Sí. Tu vrouw bo ta kore. Ok. Bon dushi. Wow, bo ta enjoy bo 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 adrenalina. Sí, sí, sí. Wow. Foi promé dia nos a enjoy. Foi promé dia. Anke ku ya ora bo sali. Bo a sali di focus. Fantástiko e kos ei, fantástiko. Anto bo ta, bo ta semper bai bo tin den mente. Sí, sí, sí. Kiko tur bo por yega haña. Sí, sí. Foi Ami na tambe momento por ta ku bo tin. ta bai ya bo a kuminsá prepará den momento e kaba. Sí. Ke meni bo ta, ami anto hopi bia mi ta pensa lo peor. Anto esei ta yuda mi ora mi yega pa mi por drenta mi akshon ku mi mester drenta, hasi lokual ku mi mester hasi, prepará kos ku mi mester prepará, yuda mi verpleegkundige ku eseinan. I na momento ku bo yega ku bo mira, ah no ta asina aki, oke bon, semper a bon pa bo eskalá bien abou, a muchu mas fásil pa bo eskalá bai ariba. Ok, nos ta yega na final di nos programa informativo den kuadro di 25 aña di servisio di ambulans. Mi tin un pregunta pa kada un di boso. Si bo mester deskribí kon bon bo ta sinti bo den e ramo di trabou aki bou di Fundashon Maria Dal, kiko lo e ta? Den un frase. Ami lo bisa bon. Ami bisa hopi bon. Mi sinti mi hopi komodo na trabou. Mi a lanta tur dia ku smak bai hasié. Tantu ora mi yega mi ta trata na hasié mas mihó ku ta posibel. Un danki na Fundashon Maria Dal ku mi bou op tur mi kènis, tur konosementu ku mi tin. Mi a bai kursonan, lèsnan pafó di Boneiru, na Boneiru. Tur instansianan ku nos a traha ku nan, semper mi a traha bon ku nan, siña di nan, nan ta siña di nos. Dus, pa mi, laga nos bisa, persoonlijke ontwikkeling, pa mi, zuiver. Un pluimpje pa Fundashon Maria Dal, danki. I mi ta spera Ya, den un par di aña mas pa bai manera Aris a bisa, pero a yega momento tòg ku bo tin ku kuminsá bou af Sí, pasobra sí, sí, sí. nos a birando grandi tambe. Pero na esunnan Ka kuminsá awor aki, nos tin un par di shofùr nobo ku tur lokual di konosementu ku nos por kompartí ku nan, nos lo hasié. I tin hopi di nan awor ku nan ta bezig ku lèsnan keseinan, nos a pasa den parti i kaba, pero lokual ku nos ta hasi ta refreshment courses, nos ta duna lès tambe pa kolmo di BLS, nos ta instruktor, ke men di nos tin basta pechi ku nos tin den Fundashon Maria Dali. Pero aparte di esei ke men di ya ami tin mi di gradesí Fundashon Maria Dali pa e oportunidat ku nan a duna mi e tempu ei ku ta Den pas descanse Boy Clarinda ta tuma mi den servicio cu te awe mi ta ahi. Bon, ami a gradeci boso. Danki na nomber di comunidad pa boso t'ei semper binticuater shete pa duna servicio. Y t'esaki televidente ta nos frontlinersnan cu t'ei semper cla para pa yuda cualke un di nos, por ta ami, por ta abo, den un situacion di agonia cu nos tin mester di yudansa y nan t'ei pa duna nos e suavidad ei y haci e proceso aun mas light. Di mi parti tabata un placer un bia mas di por a presenta bo e programa informativo di Fundacion Maria Dal. Laga nos bisa te proximo. Ciao.